Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Edwin Saputra. Sebelum menonton video lebih lanjut, ada baiknya untuk menjadi bagian dari perkembangan channel ini dengan cara mensubscribe channel ini dan membagikan ke sosial medianya sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Oke teman-teman penonton semuanya, dalam video ini saya dan istri sedang membawa anak saya Kenzi yang hampir kurang lebih 1 minggu ini mengalami demam batuk pilek. Untuk itu kami sedang membawa Kenzi ke salah satu dokter praktek anak di Kota Bangko. Setelah dilakukan pemeriksaan, Kenzi disarankan untuk dinebu atau peniupan uap cairan obat ke saluran pernapasan. Tenangin dulu, kalau dia udah balance, nyalain. Takut, nggak usah terlalu nempel di depannya. Yang penting asapnya masih. Duh, diam dulu ya. Mau disusuin dulu boleh. Tenang. Mimi dulu. Sini. Pegang nih. Biar ada yang pegang. Pegang dulu ya. Berdasarkan keterangan dokter, karena anak-anak bayi tidak bisa mengeluarkan cairan dahak yang ada di tenggorokannya, maka proses nebu inilah yang membantu mencairkan dahak tersebut agar napas bayi kembali normal lagi. Di sini awal-awalnya Kenzi sedikit risih dengan bunyi yang dikeluarkan oleh mesin penguap ini, tetapi lama-kelamaan dia sudah mulai terbiasa dan malah keenaan. Sebelum dinebu tadi, napas Kenzi sedikit berbunyi pada tenggorokannya, namun setelah dinebu, alhamdulillah sedikit berangsur normal kembali, dan setelah itu diberikan beberapa obat untuk dikonsumsi di rumah. Oke, itulah sepenggal cerita dari kami. Semoga keluarga penonton semuanya selalu dalam lindungan Allah dan diberikan kesehatan tentunya. Sampai jumpa lagi dalam cerita dan video-video lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan dekatkan. Lengahkan dulu. Wah, itu nak Kenzi. Oh, tak maunya keluar kalau. Ya lagi enggak mau.